Хаар түһэн сүөһүлэр бөөлүүн хотонноругар кэлбиттэр, онон үлэһиттэр күө-дьаа буола сылдьаллар. Елизавета сай устата ахтыбыт ынахтарын кытары кэпсэтэр. Кини саха сүөһүтэ саҥарбат эрэ айыылаах диэн этэр. Майка быйыл хайын дьэ хайыны билбит. Бөттөкөй, бөттөкөй, майка бөттө майка. Таастаах учаастагар кыстыкка 110 сүөһү киириэҕэ, хотонноро бу. Саҕалааччы фермер тутан иһэн хаалларбыт тутуутун ситэрэн иккис кыһыннарыгар үктэнэн эрэллэр. Бэйэ киэнэ суох. Манна оруобуна 10 сыллааҕыта көһөн кэлэллэригэр биир сылы тулуйан, урукку сопхуос хотонугар кыстаан диэн буолта. Ол хотон эргэрэн көтүрүллүбүтэ. Биһи буола вообще таһырдьа хаалаалбыппыт саха сүөһүтэ. Олуһун ыксалга киирэн бу манна турабыт. Саха сүөһүтэ бэйэтэ да үчүгэй условия турара буолла, өссө үчүгэй буолуо этэ, но саҥа хотону кэтэһэбит. Арендаҕа кыстыыллар, онон өрөмүөн үлэтигэр харчы көрүллүбэт, аны ситэриллибэтэх тутуу буолан олус тымныы, тимир лииһинэн эрэ турар. Үлэһиттэр саха сүөһүтэрэ буолан тулуйан тураахтыыр дииллэр. Саах таһаарыыта, от киллэриитэ, мас тиэйиитэ бу барыта партизан диэн оҕуска сүктэриллэр. Биир да техника суох. Күн бүгүн биһиги республикабытыгар 1600 кэриҥэ саха боруодалаах сүөһү баар, мантан 500 чэкэтэ ынах. Ол аата бу боруода эстэр суолга сылдьар. Онтон бу балаһыанньаттан тахсыыга үлэ барар, ол эрээри сөптөөх условия эрэйиллэр. Онон саха сүөһүтэ боруода быһыытынан үрдүүтүгэр билигин олус быһаарыылаах кэм. Төһө да условия суоҕун үрдүнэн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон баҕатынан көрдөрүү сыллата тупсар. 162 ол төбөттөн саҕаламмыт. Билигин уопсай 700-тэн тахха төбөҕө тиэрдииппит. Онтон бу тарҕатыы бэрээдэгинэн биһи ити муниципалитекка оройуоннарга биэрэн, онно бу тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин дьаһалынан передача диэн аатыраллар. Ол биэрбит кэннэ билигин биһиэхэ 500 Тэ күн бүгүн этэр буоллахпытына 490 түбэҕэр биһиэхэ бу саха агроплем тэрилтэ. Хотон тутуутун эмиэ эһиилгигэ көһөрбүттэр. Дьиҥэр, манна балаһыанньа тупсар түгэнигэр хайа баҕар дьон интэриэһин тардар бырайыактардаахтар. Онон саха төрүт боруода сүөһүтүн сайыннарыы, элбэтии улахан экономическай суолталаах уонна кэскиллээх дьыала буолуон сөп. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Нам улууһа, Таастаах нэһилиэгэ, Вести.